kini nyo lai niaik dari kito nan basamo, tak lain dan tak bukan adolah nan partamo sakali, mudah-mudahan umuanyo panjang, rasakinyo murah, taat kapado kaduo urang tuonyo, dan juo kapado saluruh karib kirabaiknyo. Nah, kamudian kapado ka urang tuonyo, namonyo anak, ndak ado urang nan tak sayang di anak tu. Kalau awak sayang di anak, jan anak ko jadi sagalo hal di awak. Jan jadi permasalahan dalam a jo bantuaknyo, bimbiang inyo ka jalan nan elok, ka jalan nan bana. Ha, mudah-mudahan salamaik awak, salamaik anak. Ha, jadi untuak itu ciek lai, awak namonyo salaku anak, namonyo anak ko amanah. Amanah tangguang jawab dunia akhirat, wan. Kama ka awak bawo anak, kama ka awak bantuak anak, kuncinyo adolah di urang tuonyo. Jadi,